Благотворительный фонд «Инсан» в Шамильском районе. Добро есть. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, нужеда киназдаго лъалеб батила, рагӀунги батила, жакъа къоялъ Дагъистаналда хӀалтӀулеб бугеб гурхӀел-рахӀмуялъул гӀуцӀи, благотворительный фонд «Инсан» абун жинда цӀар бугеб. Гьеб фонд хӀалтӀулаго буго чанго сон, тӀоцебелъе кьучӀ лъурав чи ккола КӀудияб мажгиталъул имам МухӀаммад-Расул СагӀадуев. ТӀоцебе хӀалтӀулеб букӀана гӀицӀго МахӀачхъала шагьаралда. Хадуб гъоб фондалъ гьабулеб кӀудияб хӀалтӀиги бихьун, гъолъул ругел церетӀеялги рихьун динияб идараялъ, гъозул тӀадкъаялда рекъон, гьезул бихьизабиялда рекъон, гьеб фондалъул филиалал гӀуцӀана чанго-чанго бакӀалда, шагьараздаги районаздаги. Жакъад гьеб фонд гӀуцӀун буго нилъер районалдаги, цинги гьелъие цевехъанлъунги вихьизавун вуго Сайфулла Къади, ГӀасаб-Росдал имам Бегавул. Гьев щун вуго жакъа нилъехъ гьоболлъухъ, гьеб фондалъул хӀакъалъулъ бицен гьабизе, гьелъул хӀакъалъулъ бичӀчӀиги кьезе, гьесие кьолеб буго нилъеца рагӀи. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматияб къелдерил жамагӀат, Аюбица бицана нилъер Дагъистаналда гӀуцӀулеб бугеб «Инсаналъул» хӀакъалъулъ. «Инсанилан» абураб гурхӀел-рахӀмуялъул гӀуцӀи фондалъ гӀемераб хӀалтӀаби гьарулел руго, хӀатта Москваялде, Астраханалде ине унтарал, квота щоларел чагӀиязе квота тӀалаб гьабизецин хасал чагӀи гӀодор рукӀун. Врач, масала, врач гӀодов чӀолев вуго, жив вуго жакъа Аллагьасе гӀоло, «Инсаналъул» гурхӀел-рахӀмуялъул гӀуцӀиялда дун хӀалтӀулев вуго, сагӀаталъги, 2 сагӀаталъги, 3 сагӀаталъги унтарал къабул гьарун. Жинда бажарарав чияс бажарараб къагӀидаялъ, кӀалалдалъун батаниги, квералдалъун батананиги, гъурщидалъун батананиги, жинда кӀвараб къагӀидалъ кӀвараб кумек гьабизе букӀине гьеб жо гӀуцӀун буго нилъер муфти кӀудияс, къуддиса сирругьу. Щибаб районалда филиалалги руго, нилъер районалда гӀуцӀараб филиалалъул нухмалъи гьабизе букӀине гьеб гӀуцӀилаун дида тӀадкъан буго. Нилъер районалда гьелъул байбихьи гьабун, моцӀги 10 къогигӀан заман буго. Гьеб моцӀги 10 къоги къоялда жаниб нижеда кӀвана ункъо-щуго-анлъго росулъеги щвезе, гӀадамазда Дагъистаналда бугеб «Инсаналъул» гӀуцӀиялъулги бицине. Кьурав чиясухъа цо гъурущ кьурас цо гъурущ босун, 10 гъурущ кьурас 10 гъурущ босун, гьеб гӀадамазухъе, хӀажатав чиясухъе щвезабизе. Гьелъул гьадинаб къагӀида буго, масала, тӀоцебесеб «Инсан» гӀуцӀун 10 къо араб заманаялъ, гьоориб мина бухӀун бугилан абун, кӀиго мина, лъабго мина бухӀун букӀана гьоориб. Гьениреги ун, гьел чагӀиязе гӀадамаца бачӀараб гъурщидалъун гьел чагӀиязе кумак гьабуна. Иман 40 000 гъурущ гьарас кьуна гьеб минаби рухӀарал чагӀиязе. Гьединго цо гьолокьа чӀужугӀадан ячӀана жиндир лъимер операция гьабизе Москвалде ине кколеб бугилан абун. Гьей гӀадамалъе оба фондалда бугеб гӀарацудасан 20 000 гъурущ гӀарац кьуна. Гьединго жакъад рачӀана, районалъул имам Сиражудинги вукӀана, абун ГьенитӀцӀороса цоги цо операция гьабизе ине кколел чагӀи ругила, билеталъухъ кьейицин гӀарац гьечӀилан абун, кӀвараб жоялдасан гьел чагӀизе кумак гьабулеб буго. Гьеб цо чи гурев, ункъо-щуго-анлъго чиясан гӀуцӀараб, кассирги вугев, бухгалтерги вугев, нилъер гъоб ХӀебда мажгиталъулда бугеб тукада хӀалтӀулев МухӀаммад вуго гъоб гӀарац босулев чи. Гъолъул хӀалтӀаби гьарулел кӀиго-лъабго нахъиял чагӀиги руго. Щивав чияс росулъан бачӀараб гӀарац хъвалеб бакӀги буго. Гъоба къватӀиб хъарщи жеса рузман къоялъ чӀвазелан букӀана, жеса рузман къоялъ данде ккечӀоха, хадусаб рузман къоялде ва къватӀиб чӀвалеб буго хъарщи. Пуланаб гьаб моцӀида жаниб гьадигӀан гӀарац бачӀана, ГӀасасан гьадигӀан бачӀана, Къелесан гьадигӀан бачӀана, Гьолокьан гьадис гьадигӀан бачӀана. Гьалда тӀасан хӀукмуги гьабун, унтарав чиясе гьаб кумак гьабуна, цӀаккарав чиясе гьаб кумак гьабуна, ХӀажатав чиясе гьаб кумек гьабунайилан абун, жакъа цо чиясда бугеб гуро, нилъеда лъаларо метер, нилъедаги бачӀине бегьула гьеб къо, гьебмехалъ хӀажатаб къоха Аллагьас нилъелдаса цӀунаги, гьебмехалъ гьединаб кумек гьабизе гӀуцӀараб бугоха гьеб. Нилъедасан чӀвараб нухги гьеб гуро. ГӀумар асхӀабасул заманаялъ, радияллагьу гӀангьу, гӀуцӀун букӀана байтулмалилан абураб жо. Фондил абураб жо байтулмал буго. Паризаяб закагӀат кьолес паризаяб закагӀат кьолеб. Суннатаб садакъа кьолес суннатаб кьолеб. Жинихъе щвараб гӀарцудасан бажарарас гӀарцудалъун кьолеб. Цо гъурущ кьунаниги гьебги хӀажат буго, 10 кьурасул 10-ги хӀажат буго. Жинил тӀокӀаб цӀияб тӀад ретӀулеб ретӀел кьуни гьагъабги босула. Цоги хӀалтӀизабулеб алат батанани гьагъабги босула. Хуриса щвараб батанани гьагъабги босула. КӀолес кӀолеб жо щиб кьунаниги кьураб жо босула. Гьагъаб жо хӀажатал чагӀиязе щвезеги гьабула. Нилъее Аллагьасе рецц буго, кьел абун абизе ине ккечӀого, нилъ кьолел ратиялда. Нилъ кьолеллъун гьари Аллагьасе шукру, рецц гьечӀищха, нилъ гъоркье, аварагасул хӀадис гурищ бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоркье ккураб квералдаса тӀаде ккураб квер лъикӀаб бугила, ай цебеккун кьел абиялдаса жинца кьолеб квер лъикӀаб бугилан абун. Нилъ Аллагьас гъоркье кквезе тӀамичӀого, тӀаде кьезе тӀамуралда илдаги шукру буго. АлхӀамдулиллагь. ГӀумар асхӀабас абунила, гьедизеги гьедун, гъоб черх бакъун букӀун, гьец абулаха, гъваргъвадулеб букӀанила черхилан абун. Гъоб жиндир черх гъваргъвадулеб букӀун буго ГӀумар асхӀабасул бакъун. Гъос абунила, валлагьи, гьедизеги гьедун, бокьани мун гьаркьал гьарулев гъваргъвадулеб букӀа, бокьани гъваргъвадичӀого букӀа, дица мун цӀезабиларилаха мискинзабазул лъимал ракъунги тун, бусурбабиги ракъун тун, дица мун цӀезабизе гьечӀел абунила ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гъудин гӀуцӀун нилъеда лъала балагьараб бакӀалдаги, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀаб Мадиналда сверулев вукӀана, ракъун рал чагӀи щал руго, киноялъул балагьараздаги лъала, ракъ вакъарав чи кив вуго, гъов чиясе гъоб байтулмалалдасан босун щвезабизе букӀине. Живго гурищ вукӀарав, цо бакӀалда гӀодулел лъималги бесдалал хьихьарай чӀужу ятараб мехалъ, мугъзада чӀван ханжал таргьаги босун унев, цадахъ вугес жинихъе кьела абураб мехалъ гъос абуна, гьаб жинда ккараб буго, жинца бачизе бугилан абун щвезабуна нахул хъабаги ханжал таргьаги. Гъудин гӀуцӀулаго, гӀуцӀулаго бачӀараб буго жакъа нилъехъе щвеялъе гӀоло. Нилъин гьадин ислам нилъ гьукъун букӀиналъ, нилъеда лъачӀолъиялъе гӀоло. Гьагъаб гьадин бачӀунеб букӀана. ГӀусманияб давлат, Османский империя бугеб заманаялъ Востокалда, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, наслуялъицин хӀажатал чагӀи ккараб мехалъ гъозе кьезе, мискинзабазе кьезе, гьада Макка-Мадиналда эл туркаца, Османский империялъул чагӀияца гӀуцӀун букӀанила байтулмалилан абураб жо. Гьединго Шамил имамас гурищ, къуддиса сирругьу, гӀуцӀун букӀараб. Шамил имамасги гӀуцӀун букӀана мискинзабазе кьезе букӀине, хӀажатав чиясе кьезе букӀине байтулмал. Гьединго Бакълъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, нилъеда лъалеб тӀехьалда хъван буго: дир кисине 100 гъурущ бачӀараб мехалъ, гьелдасан 10 гъурущ бачӀараб мехалъ, цо гъурущ кьолеб букӀун буго садакъаде тӀаса. Нилъее Аллагьасе кьолеб бугеб мехалъ, нилъецаги кьолеб букӀун буго. Щай абунани, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, садакъаялъ нилъеца кьунани, нилъер ракӀ тамах гьабулила. Цо асхӀабас аварагасда шикаят гьабунила, жиндир ракӀ бицалъун бугилан абун. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца садакъа кьейилан абун. Садакъа кьеялъ Аллагьасул ццин бахъи нахъе чӀвалила. Цоги абулеб буго, жакъа дуца садакъа кьунани, мун гьагъаб къоялъги гьагъаб садакъа кьураб заманаялъ борхьица хӀанчӀиялдасан, чияр зарал ккеялдасан цӀунулилан абураб. Гьеб къагӀидалда нахъе вилълъун цоги гурищ абулеб бугеб: нуж гурхӀайила, нужеда гурхӀизе бокьун батанани. ИрхӀаму ман фил арди, нуж ракьалда ругел чагӀиязда, мискинзабазда гурхӀа, нужеда Аллагь гурхӀизе бокьун батанани. Гьаб кӀкӀалахъ жаниб, масала, Къелдерил кӀкӀалахъ жаниб, Аллагьас рижун рукӀунила бечедалги мискиналги, мискиназул къадаралда рукӀунила бечедалги рижун, щай гъол хьихьизе рукӀинеха. Гьагъаб къадаралда данде ритӀун рукӀунила Аллагьас рижун, нилъеца гъоб хьихьизехъин вугищ, нилъеца тӀалаб гьабизехъин вугищ, щилан абун. Гьелъ, диналъул вацал, нилъецаги гьелдаги нахърилълъун муфти кӀудияс гӀуцӀараб гьеб Байтулмалалдаги нахърилълъун, нилъер районалдаги гьедин гӀуцӀулеб буго, щибаб росулъ чиги вихьизавун, нужецаги вихьизавун чиги, гьагъав чиясухъе нужеда кьел абун ккараб, 10 гъурущ кьолес 10 гъурущ кьун, 20 гъурущ кьолес 20 гъурущ кьун, гьагъаб къагӀидалда гьагъав чияс гъоб фондалдеги кьун, цо-цояца абулеб букӀана, рачӀайла гъоб районалда общий гӀунцӀичӀого щибаб росулъ гӀунцӀизилан абун. Гьанже нижеца гьабулеб жо буго, щибаб росулъ гӀунцӀун гъоб рагӀалде бахъинехъинги гьечӀо. Общий гъобги гӀунцӀун. Масала, Аюбида лъазабулеб буго къелеб мискинал чагӀиязул сияхӀги гьабун, цӀакъго хӀажатаб щугоги анлъуги чиясул цӀар кьейилан абун. Гъов чиясе гъобасан сундул хӀажалъи бихьун бугунани, гъосул тӀалабги гьабизе, гъосул телефоналъ гъосухъеги ахӀизе, нижехъ гьадинаб жо буго, дуй харабищ щвезабилеб, дуй чакарищ щвезабилеб, дуй кумекалъе, бетӀербахъиялъе гӀарацищ щвезабилеб, мумкинаб къагӀидаялъ дуй тадбир гьабилилан абун ахӀизе букӀине нижеца лъазабулеб буго, жакъа нужер Аюб-хӀажиясдаги абулеб буго. Щибаб росулъ мискинал чагӀиязул сияхӀ битӀи, гъоб офисалда жаниб гъоба рагьун бугеб, гъоб хатму гьабулеб рукъа, имамасул рукъалда жаниб рагьун буго, гъоба лъолеб буго щибаб папка, масала, рогъелда къахӀиб гьандихъилан абун, гъоб папка босараб мехалъ гъоба жаниб гъо цӀарал ратула, дибирас, имамас гъоб подписги гьабурал, гьал пуланал чагӀи гьаб жоялъе хӀажатал ругилан абун. Гьагъал чагӀазе кӀвараб бакӀалдасан гьаниб кумек гьабизе букӀине, гьедин гӀуцӀараб жо буго. Аллагьас нилъее кьурасул кьураб азариде бахине беги, мехалъ Аллагьас нилъ кьолеллъун гьавурав Аллагьас рецц буго. Цоги гьагъаб нилъеца телефоналде гӀарац рехулеб, терминалилан абулеб гьагъаб бакӀалдасан гӀарац рехизе букӀине номер гьабун буго, гьагъаб номералда нужеца гӀарац рехараб мехалъ, гьагъаб бачӀуна счёталде, гьаб счёталде бачӀараб гӀарац гъоб фондалъ нахъе босизе рес букӀунеб буго. Гъоб гьабун кӀиго анкьигӀан заман буго, гъоб гьаб номер гьабуралса. Гъобе бачӀун батана дида 8000 гъурущ гӀарац. 100 гъурущ жиндиго рехараб мехалъ телефоналъ 10 гъурущ гъоб номералдаги реханани, гъобги гъобе бачӀунеб буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьедин гьабизе букӀине. Аюб, нижеца цоги гьабулеб букӀараб жо, гьанир рачӀараб къоялъ кьезе ракӀалда бугев чияс жакъаго 10 гъурущ батананиги, 20 гъурущ батананиги, кьезе ракӀалда бугев чияс гъодинан кьун тӀоцебесеб гӀуцӀи гьабун, хадуб дида ракӀалда, нижеца данде букӀараб жоха, моцӀида жаниб цо нухалъ, гъоб бихьизавурав чияс, гъоб инсанилан абураб, ящик буго тӀад инсаниланги хъвараб, гъов чияс абуна жамагӀаталда, пуланаб моцӀ тӀаде щванаха, моцӀида жаниб. БатӀаго гӀемераб жо кьезе кколаро, ва жинда бажарарас бажарараб жо, гьагъадин кьолеб къагӀида гӀуцӀун щибаб моцӀида жаниб инсаналъе 10 гъурущ кьурас 10, 20 гъурущ кьурас 20, гьагъадинан бакӀарулеб хӀисаб гьабизе букӀине. Ну, гьадир бицине жо гьечӀоха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Суал бегьулищ? Ялла. Гьанисусул хабар рагӀана, гьанисул духъ ахӀизе бегьун дун, ва бикьулеб инсаналъин абун, гьава бикьулеб букӀанила цинги, гьекъолел чагӀазе кьолеб букӀанила гъоб, цинги гӀадан батӀайчӀого, бикьулев чигищ, цо санат гьечӀого, щиб гъоб, кин букӀараб гъоб? Гъоб инсанил абураб жо гӀуцӀун моцӀги 10-20-ги буго, гъоб цебесеб гӀуцӀун букӀараб, цебе щибниги гӀуцӀараб жоги букӀинчӀо. Цо заманалъ гъов Сулейман Керимовасулилан абун, дубаса бачӀун, гьаниса бачӀун, гъол гӀадамазе цо машинабиги рачӀун, щибаб росулъ 5 килограмм бугеб таргьа чакаралъул, ролъул гьагъанан бикьулел цо-цо чагӀи рукӀана раккун, гьадин нилъер духовный управлениялда нахъги рилълъун, гьадин гӀуцӀараб жо нилъер районда букӀичӀо. Гьаб жо гӀуцӀарабго моцӀги 10-20-ги буго. Гьалъул щибаб жоялъул отчётги, учётги, ар тӀаде бачӀарабги, тӀаса арабги, гӀемер чи вугеб бакӀ бугелъул, хӀебда мажгиталда дугӀаги гьабулеб буго. Гьаб пуланаб къватӀи чӀвазе хъарщи буго хӀадурун, гьаб моцӀида жани гьаб жо бачӀана, гьаб моцӀида жани гьаб жо буго счёт, кассалда, гьаб жо тӀаса ана абун, гьагъанаб тадбиралда гьабулеб буго. Отчётги, учётги гьабун. Гьеб къагӀида буго, гьадиналъул вацал. Цоги гьелъул хӀакъалъ гуреб, дирго ракӀалъе бачӀараб цо рохел загьир гьабила, инсаналъул бициналха, хутӀараб Аюбица бицине толеб буго. АлхӀамдулиллагь, Аллагьас рецц буго, гьаб мажгит ункъоги щугоги анлъгоги соналъ цебе нилъеда ракӀалда букӀичӀеб, Аллагьас кумекги гьабун, гьаб бакӀ бараб гьаниб жаниб щвараб мехалъ, гӀажаибаб цо ракӀалъе рохел бачӀана. Дица гьав ГӀусман-хӀажиясдаги, мугӀалимасдаги, аздаги абулеб букӀана, Нижер мажгит банги лъугӀун, куполги лъугӀун хадуб лъугьун вукӀана Аюбица мажгит биххизе бугилан абун хабар бицулеб заман. Ниж жеги жаниб гипсокартон кьабулел руго, нужер мажгитги лъугӀана, мадрасаги лъугӀана. Аллагьас нужей азариде бахинабеги, Аллагьас алжаналда нужей щивав чиясе кӀалгӀаги байги, балилан абураб аварагасул хӀадисги бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги хӀанчӀил рукъ гӀанаб рукъ дица дуниялалда бан, гьев чиясе алжаналда кӀалгӀа балилан абураб. Гьеб, диналъул вацал, нужер цолъиги, нужер гъункиги, нужеда тӀад вугев чияс малъараб гьабиги буго. Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, ГӀусман-хӀажиясда, нижер мугӀалимасда нахърилълъине рукӀине, мугӀалимасги кьеги Аллагьас гӀелму малъизеги, сахлъиги кьеги, балагь-къварилъиялдаса цӀунаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал. Гьанже гьаб кӀалъаялда тӀад цо диеги бокьана гьанже жо бицинеха. Гьаб нилъеца гӀезегӀан гьабула, садакъа гьабулар чагӀи гуро, нилъеца садакъа гьабула, гьабулебги букӀана цебеги, хвел-хабалда асулги гьабула, цоидалъеги гьабула. Гьанже садакъа гьабигиха, жиндир букӀине кколеб нухда гьабичӀони, цо чанги букӀуна гӀадада холебгиха. Гьанже, масала, гьекъолдулев чиясе гӀаракъи босе кьунани садакъа, гъоб жоялъул кири букӀунаро абун мунагь букӀуна гъолъул. Дица грубо абун тур цо мисалха. Садакъаги букӀуна цинги жинди-жин даражаби рукӀуна гъолъул. Цоялъул 10 щолеб букӀуна, цоялъул 1 щолеб букӀуна, цоялъул 100 щолеб букӀуна, цоялъул 70-ялде жиги бахуниги букӀуна гъоб садакъа. Гьаб садакъа гьелдаса буго гьаб. Гьанже мисалалъе гьаб мажгит банаха. Гьаниб араб расход бицун мехалъ дун хӀайранлъана гьалъул гьагущинаб расход, гьаб алде киса щолебин вукӀинаан дун. Гьеб щун буго гьанибе. Гьаму халкъалъ. Ну, балагьани цо гӀаги чи мискинлъун вугилщали, балагьани цо гарам хисун гьечӀо гӀадамаз вугищха? Садакъа кьунилан мискинлъи букӀунарелъи доказательство буго. Гьанже цо-цо бакӀалда кӀалъалеб абулеб буго, гьал идараялъул чагӀацайила садакъа кьезе гьукъулеб бугин абун. Садакъа кьезе гьукъулеб гьечӀо, наоборот, кье абулеб буго, гъозе пайда бугеб бакӀалде. Пайда гьечӀеб бакӀалда кьечӀого тениг абулеб буго. Пайда дагьаб алса цӀикӀкӀарабал кьениг абулеб буго. Мисалалъе, гьадинаб мажгит базе гьукъулеб бугищ садакъа? ГьечӀо. Гьале гьадинаб халкъалде мискинзаби пайда гъодинаб къварилъи ккарал чагӀазе кьезе гьукъулеб бугищ? ГьечӀо. Цо гьанже балагье, диналъул вацал. Нужеца лъикӀ ургьиб биччай аб рагӀи, гӀемерисел чияс ургьиб биччалеб гьечӀо гъоб. Аллагьас нилъ цӀалъи хьихьун вужакъад. Нилъее чӀобого пенсия кьолеб вужакъад. Нилъее кьезе кколареб. Нилъер умумузеги букӀинчӀеб. Пенсия кьолеб буго нилъер херал чагӀазе. Гьединго унтаразе кьолеб буго пенсия. Жий унтичӀезеги босулеб буго гъоб, хӀилаги гьабун мекъ гуреб къайдалъ. Бегьулареб къайдалъха. Я шаргӀалда бегьулареб, я законалда бегьулареб. Гьанже бугоха гъоб, гьанже босугени кинха гъозда абилеб гъоб, босичӀо толарелъул гъоз гъоб. Гьанже босун бугелъул, босун бугеб махалъ. Нилъ Аллагьасда нихьи ккараб махалъ. Нилъедаги дан рекъараб букӀуна, гъолда рекъон нилъецаги гьабизе. Ва дие Аллагьас лъагӀалда жаниб щинаб моцӀалъ гьаб гӀарац кьолеб мехалъ, дица цо моцӀалъниги гӀарац, цинги Аллагьасе бокьараб алде кьела абун кьунани, хьул буго Аллагьасда гъо чиясул гъоб жо, гъо мунагьалъе кквеларин гъосул гъоб жо, цин Аллагь тӀаса лъугьин абураб гъо мекъи босарасулгицин. Гьединаб жо нилъ хвезе руго, нилъеда щинаб капкил нилъеда гьикъизе буго нилъеда, щинаб капкил. Гьеб къоялъ нилъедаго цин талихӀ букӀине, нилъеца гъоб, гьаниб абуна гъоб кӀудияв час доб союзалъул заманалъ абулеб букӀана, 10 гъурущ арамагъа 1 гъурущ гьанибехун лъейин абун. Гьеб моцӀида жаниб 12 моцӀалъ чӀобого нилъее гӀарац кьураб махалъ, гьеб цо моцӀрол гӀарац гӀаги нилъеца кьезе ккелел гьеб жо. ХӀажатаб бакӀалде, гьале мажгит гӀайнаб бакӀалде, мадраса гӀайнаб бакӀалде, гьале гьаб инсан гӀайнаб бакӀалде. Гьеб бакӀалде кьезе, гьеб гӀай кьечӀо бегьилищ нилъеца? Гъоб нилъее кьезе кколебин абун ракӀалде ккани, Аллагьас цӀунеги, гьеб жо мекъаб жо буго. Нилъее кьезе кколеб жо гуро гъоб. Нилъее кьезе кколареб чӀобого нилъее кьолеб буго Аллагьас гъоб. Нилъ кьезе ккунгутӀелъе гӀилла бачинаб нилъ умумузе бугунчӀелъул. Нилъ батӀа гъо кьезе батӀияб жо хӀалтӀиги гьабуничӀо нилъеца. Гьаб буго Аллагьасул рахӀмат буго гьаб. Амма Аллагьасда кӀола цохӀо къоялъ сверизабизеги гьаб. Жакъа нилъеца гьабичӀунани гъоб Аллагьас малъараб къагӀидалъ. Цинги нилъеда бихьулеб буго чанго хӀукуматалда, гьадин, кӀиго-лъабго моцӀ жаниб кӀудияб поворот, переворот ккун халкъ бугеб къагӀида. Нужеда бихьулеб телевизоралдасан Сирия спокойный бакӀ букӀана. Гьезул халкъ къватӀибе ун гьадаб, чӀезе бакӀ лъаларого гьадаб хьуцӀилъа бакӀбалда руго халкъ гьабсагӀалъ. ГурхӀела хӀал буго халкъ гьабсагӀаталда. Гьеб жо нилъеги гьабизе Аллагьас бокьана бакӀола гьеб. Гьел, диналъул вацал. Гьанже гьаб бахъулеб буго, цоги бакӀалде щолеб батани цӀар абиларо. Цо росулъ щвараб мехалъ садакъа гьабулеб батани гьеб бакӀалда, я хварав чи гуроха, жидер гӀадат бугилан абун, чамалиго анцӀила хадув гӀи хъуна, боцӀи хъуна, цинги цо чӀужугӀадамалъ буго гьанже хъулеб. Дица гьикъулеб буго, гьаб жо кибе бикьулеб гьабин абун. Гьаб росулъ бикьулеб гьабин абун. Гьаб росулъ какдеги рачӀунезул кагътазда хӀалчагӀи ругъура, гӀолохъаби гъура, гьагъазе кьойщинаб кьолел абуна. Дица абуна, инна лиллагьи хайна абуна гьеб мехалъ. Гьезда къой бихьун батила гьеб боцӀи хьихьулаго, гьанже гьеб бакӀалде кьун гьелъул щибха хайир букӀина, гӀадада гӀурулъи бараб букӀинашго, а как баларчи гьазе кьезе накъаб хӀарамцин буго гъоб, бегьуларо гъозе кьезе. Гьеб буго гӀадат. Жидер гӀадат бугила гъов. ГӀадаталъе гӀоло гьабгощинаб хвезабуна, цо гӀачӀар хутӀун вила кодове щучӀунаб маха, я вас гьеб гӀайсо мадраса кьана, гьеб кьун рагӀула мадрасалъе. Гьабгощинаб хура боцӀиялдасан гьаб цо гӀачӀар цебе ккелари. Гьанже гъодин кьолей гӀадамал гъода абунани, Аллагьасе гӀоло цо 1000 гъурущ кьен абун, гъоб бакълъизе буго гъолда кьезе. Цо хӀайван кье абунаниги, Аллагьасе гӀоло гъоб бакълъизе хъамуго, гӀадат гьабизе гьабгощинаб щрасги барахщулечӀо. Нилъерги, диналъул вацал, гӀадаталда рекъон нилъеца гӀемераб жо хвезабула. Нилъеца чи хвараб бакӀалда ахӀун халкъин садакъа гьабула. Гъол гӀорцӀарал чагӀи, рокъой къварилъи гьечӀел гӀачӀи кваназарун нилъеца. Ну, гъоб батӀа квешаб хӀалтӀи гуро, лъикӀаб жо буго гъоб. Ва, гьаб квана лъугӀана гъол гӀади, гьаб квана, гьаб къвар лъугӀана гъол хӀалтӀи. Гьанже гьаб бакӀалде кьуралъул балайха, борци гьанже кӀебго. Гьаб мажгиталъе кьураб жоялъул, гьаб бакӀалда жаниб как балев халкъ букӀаго, гьаб кигӀан заман гьаб батаниги, гьаб бакӀалда гъос кьуралда рекъаралъул кири гъосе бачӀине, бачӀине, бачӀине букӀуна. Гъо жиндир хварав чиясул цӀаралдасан кьуни гьаб бакӀалде жо, гьедин мукӀуна гъо хварав чиясеги. Гъоб гӀадамаги рахӀун кваназариласан, гъоб домаха букӀана, мажгиталги рагъ кинабго домаха халкъалъе кваназе къваран букӀана, ракъачай рукӀана, доб заман борцунги хали жакъа къоялда. Гъо чиясе жиндуги гӀемер пигьа буго халкъи ахӀун гьаб жо гьабизегӀан, ма вас дир инсур, хварав чиясул асли дица кьолеб буго гьале гьаб, цинги бокьани мажгиталъе, бокьани мадрасалъе, бокьани гьалеб инсаналъе, гьале дир рахас Аллагьасе гӀоло кьолеб садакъа. Гъоб гъолладин гӀемер жо буго, гъоб цорахъал балъго буго, гъоб тӀатун кьураб, балъго кьураб садакъа гӀемерго хирияб буго, гъоб гӀадада хвеясда цӀунараб рия, ва гӀадамаз рагӀизе гӀололъун гъобялъ кьураб садакъа гӀадада хола, гьеб жо хола, хунгутӀиги буго гъоба жаниб, цинги гъоба жаниб хӀажатаб бакӀалде ккейги буго гъоба жаниб, чанго нуха цӀикӀкӀине, гъоб хӀадисги буго гъоба жаниб, гьагъаб бакӀалде кьейин абун ахӀулеб буго идараялъ. ТӀаде жолъеги. Гьанже нилъеда абун буха, нуж мутӀигӀлъейила, Аллагьасе мутӀигӀлъейила нуж, аварагасде мутӀигӀлъейила нуж, ва улил амри минкум, нужеца тӀад тарал чагӀазе мукӀурлъейин абун. ТӀад тарал Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъилаха, хӀарам жоялъулха, хӀарам жо гьабичӀотиялъулги, тӀадаб жо гьабиялъулги. Гьанже тӀад тарал чиясе кинха мутӀигӀлъил абунани, гъол хӀалалаб жо, Аллагьасе тӀад гьабичӀеб жо, гъов тӀад тарав чияс тӀад гьабунани, гьагъаб тӀадаб гӀадин гьабизе ккола гьаб. Нилъеда жакъа тӀад тарав чи муфтияс абуни, пуланаб жо гьабейин абун, нилъеда гьабизе тӀадаб букӀуна гъоб. ТӀадаб букӀинчӀеб тӀалъула гъос абиялъ. Жакъа гьебги буго гьаб. Диналъул вацал. Нужеца цинги гьаниб гуребги, гьадинаб гьалда релълъараб бакӀалдеги, цинги барахщун течӀого, жакъа чӀаго ругогӀан заманалъ гьеб жо кье, диналъул вацал. Гьо, доб хвараб мехалъ хадуб жо гьаб чӀелищила, гӀадамаца щибил абилеб? Абулеб буго гӀемерисев чияс. ГӀемерисев чияс гъоб абулеб буго. ГӀадамаца щибил абилеб гьабураб, гъоб Аллагьас гъоб къабул гьабуларелъул гъоб чу. Гъоб гӀадамаца жо абичӀо тезе гӀоло гьабулеб буго гъоб. Дов хварав чиясе гӀоло гьабулечӀелъул гъоб. Хварав чиясе гьабулеб цин цӀургъизе ккола, дибирасдаги бацӀун гьикъанани, Гъо дибирас цӀа битӀун бицуна гъоб. Дир гьан пулан чи гъо дица щибдай абулеб лъикӀ. Гьеб мехалъ гъос абур гьабунани, гъоба бугосин тӀатарав чияс гьабиялъул кири. Гьанже гъос абула, гъосда лъаларищ гъоб лъикӀаб гъосе бакӀ. Гъос вихьизабур гьаби. Гьеб гъосе хварав чиясеги жиндие кӀудияб пайда. Гьеле гьел ахӀулел руго жакъа идараялъги, цинги гӀалимзабацаги. ГӀадаталги тун, цинги исламалде рачӀин ахӀулеб буго. Гьаб кьеги, кье киназего Аллагьас тӀоцебе диеги нужееги, цинги тӀад ража нахъе рилълъине, Аллагь разияб къоялъ хьвадизе, балагьалъе цӀунеги гьадаб дуа бугеб балагьги нилъеда биччаги Аллагьас, биччачӀеб рукӀине, биччачӀеб бачӀунеб къоялъ рохьвадизе нилъеги тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Диналъул вацал, цоги цо тӀаде тӀинабго бичӀчӀи кьела, нужее баян кьела, гьеб Инсан фондалъ гьабулеб бугеб масштабный кӀудияб хӀалтӀиялъулха. Цо моцӀалъ цебе кьурал гъозул баяназда рекъон МахӀачхъалалъ гъоба бугеб Инсан фондалъ кьураб баян руго гъол 15-абилеб соналъ гъоз хвезабун буго кумекалъе хӀажатаб бакӀалде 60 хадуб миллион гъурущ. Гьанже нужеда ккогеха гьеб цо хасал чагӀаз спонсорлъиги гьабун гьабураб жо гуро, гьеб буго нилъго гӀадин гӀадатиял чагӀаз рехараб 10-ги 100-ги гъурущ данделъун гьабураб кумек буго гьеб гӀемерисеб хӀалтӀи. Цинги цоги гъоб фондалъул бугеб плюсовой рахъ буго, жакъад мисалалъе Сайфул Къадисаги абуна гъоб. Дуре Россиялда гӀебедеги, къватӀи гӀебедеги путёвкаги босун, операция гьабизе инзе кканани, жакъад нилъ гӀадин гӀадатиял чагӀаз гъоба рагӀи рекӀунаро. Нилъ гъор тӀадеги нилъехъе нух бахъуларо, нилъеца къанагӀатги гьанже гъол фондалъул чагӀи руго, официальный къал регистрацияги гьабун ругел чагӀи руго гъол, гъоз бигьаго нухги бахъула, гъоз цинги къваригӀел чагӀазе гъодинал путёвкабиги цогидал операция гьабизе кумекги гьабула. Гьанже хадуги, диналъул вацал, гьанже нилъедасан къваригӀараб жо буго гьеб бакӀалда бутӀа лъезе нилъецаги. Гьанже ГӀусман-хӀажияс абухъе, гьаб миллионалги ран гьаб мажгит бана нилъеца. Цинги гьелъул нусил бутӀаниги, гьеб жеги дагьабгиха, гьеб цинги бутӀа лъезе нилъеда гьеб бакӀалда кӀола. Нилъеца, иншаллагь, гьелъул тадбирги гьабила хадубехун. Цинги Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتلك الأيام نداولها بين الناس». Гьаб дуниялалъул къоялдилан абулеб буго Аллагьас, жинца гӀадамазда гьоркьоб сверула ирга гьабун. Жакъад гьав вуго унтарав, жакъад гьав вуго балагьалъе ккарав. Метер къоялъ Аллагьас гьав сах гьавула, гьав балагьалдаса къватӀив вахъула, метер нилъ унтизе рес букӀуна. Гьадин сверулел рукӀуна дуниялалъул къоял ирга гьабун. Гьадинаб хӀалалъ ругеб мехалъ, нилъ рукӀине ккола цо черхалъул мисалда бусурбаби. Жакъа гьав унтараб мехалъ гьасие кумек гьабун, жакъа гьав унтараб мехалъ сахлъарас гьасие кумек гьабун, гьаб къагӀида букӀине ккола бусурбабазул. Цинги Аллагьас тавфикъ гьабеги. Гьелда тӀадеги цоги ГӀусман-хӀажияс абураб жо бицараб ракӀалде щвана. Дицаги абиларо гъолъул росуги, абиларо заманги, бакӀги кида букӀарабалиги, амма нилъер гьаниб къеле хварав цо пуланав чияс нахъе тун буго 900 000 гъурущ. Гьеб гьитӀинаб-гьитӀинаб сумма гуроха цо чиясул букӀине. Гьагъалдасан 920 000 гъурущ кьун буго садакъаде. 10 мажгиталде, 10 цоги бакӀалде. ХӀисабе, диналъул вацал, хӀисабе, пенсионерал. Гьанже гъосул хутӀараб нахъе боцӀуда щиб гьабураб? Бикьана, кеп босана ахир тарал ирсилаз. Гьединги букӀуна, цинги яги нужеца нужерго васият билълъинавизе чӀван къотӀараб мухӀканав чи тен холеб мехалъ, яги нужеца чӀаго рукӀаго дуниялдаго нужеда берцин бихьараб гӀалимзабаз абураб къаде хвезабе хвезабулеб боцӀи. Гьанже жакъа нилъер гьаниб росабалъ обычный къагӀидаялъ цадахъ гӀарац босулеб къагӀида букӀунаролъилниги, ну, кин батаниги цадахъ бугев чияс бугеб жо батанани, нижеца гьелъие фондалъе, Инсан фондалъе гьанив представитель нилъер гьаниб къелев вихьизавун вуго хӀадис. Цинги гьесул Сайфул Къадиса абухъе, гъоб парталги цогидабги нилъеца хӀалтӀулареб посуда къайги гъоб кьезеги гъосул ба санагӀалъи буго. Гьев вихьизавун вуго гьелъие, цин жакъатги къватӀире унеб мехалъ жо цадахъ бугев чи ватанани, гӀарацги эсухъе кьезе бегьула, амма нилъер цо къо бихьизабизего моцӀида жаниб, гьеб Инсан абураб ящикги лъезе буго, рузмаца къватӀире унеб мехалъ бокьарас рехизе букӀине. Гьелъул хадуб, иншаллагь, тадбир гьабила, кинабго чӀван къотӀун халкъалдаги лъазабила. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.